Nei, blessaðu meistari. Má ekki bjóða þér í bæinn? Góða kvöldi, elsku pungaður mínu. Hvað segir elsku pungaður mínu? Hæ? Það er ekki að drífa þú hvaða með mér í alþjóðsi. Nei, það koma nú einhvern veginn að ræða peninga. Já, við erum ekki einhvern helvítis helgarfyllur í um alltaf. Ja, þið eru allt og stabílir og smámörður þannig. Já, þetta er ekki útbólkið, það spennum maður að vera með þessu. Þessu, volka. Það er volka. Það er ekki tjúpp í því, bara dræf. Nei, bara volka. Ég er að gera litla punktum með það líka. Það er volið það. Það er ekki koma bara í fyrir það. Æ, ég var sér til með hálflátt. Það er ekki mál. Eru, má það ekki bjóða þér smá rauðvinn hérna, Axel? Það er bólga sutt. Nei. Á aðurru karmið þeir drekka bara volka og brennin. Rom, varum þú bál og gefið mér og kjartir, náðu sig ykkur í kellingatöru. Já, smakka það nú á þessum. Þetta er ágæð, það er ekki eins og slengt þess að þetta. Tekur bara smá snabba og veltir í svona. Þetta er búlva gull. Og þið er komin með mér og náðu ykkur í ykkur almennlega kellingabygglu. Þetta er bara að hanga hérna allt að þveirir og þetta er bara harkar sexu gildir og ekki nefna harkar. Þú bara komið þig og bara vít ball og bara sé ykkur á ballið við elsku dreginni minni. Þú farið bara einu? Já, bless. Ættilega þakkaði fyrir komuna mínu og góða skemmtun. Já, góða skemmtun. Smakalega væri hún gaman að skreppa ballið aðeins maður.